La chatte noire. Dans le moulin de Roupérac se tient, assise sur son sac, une chatte couleur d'ébène. Il est bien certain qu'elle dort. Ses yeux ne sont que 2 fils d'or, et ses griffes sont dans leur gaine. Pourtant, ne vous y fiez pas, et trottinez un peu plus bas, rat qui court par les trémies. Si vous ne voulez tout à coup sentir entre et dans votre cou toutes ces griffes endormies. Gardez-vous de donner le sou au grand qui dort dans le boisseau. Car si la noire se réveille, demain en sacrant le meunier, trouvera rouge au farinier sa farine blanche la veille. Soyez discret, soyez prudent. N'allez pas aiguiser vos dents sur le sac où dort l'assassine, car elle bondirait soudain. Et vous lui crieriez bien en vain « Cousine, cousine, oh, cousine !» Près du moulin, dans le verger, au soleil on voit s'allonger une chatte couleur d'ébène. Il est bien certain qu'elle dort. Ses yeux ne sont que 2 fils d'or, et ses griffes sont dans leur gaine. Pourtant, ne vous y fiez pas, et voltez un peu moins bas, moineau, pillard de chenevière. En s'éveillant, il pourrait, pour se dégourdir le jarret, vous faire mordre la poussière. J'ordonnerais au beau pourpoint, dans ce verger ne nichez point. Roitelet, rouge-gorge, pinson, hôte du vieux poirier. Écoutez donc, j'entends crier des oisillons que l'on égorge. Oh, c'est la chatte noire. Hélas, elle rôdait par les lilas, ainsi qu'un tigre dans les jungles, effleurant quelque fin souper. Jusqu'au nid, elle a dû grimper. Gare à ses dents, gare à ses ongles. Sous le moulin, près du ruisseau, se tient assise au bord de l'eau une chatte couleur d'ébène. Il est bien certain qu'elle dort. Ses yeux ne sont que 2 fils d'or, et ses griffes sont dans leur gaine. Pourtant, ne vous y fiez pas, et gardez-vous dans vos ébats de trop approcher de la rive. Goujon doré et bleu barbeau, si vous ne voulez dans le dos sentir une griffe furtive. Certes, elle n'aime pas le bain, la chatte noire, mais enfin, pour y harponner une truite, elle se risque quelquefois à se mouiller un peu les doigts, comme le diable en l'eau bénite. Et sa langue rose paraît plus rose encore, et l'on dirait une bouche de jeune fille, lorsque d'un beau poisson tremblant, qu'elle dévore en grommelant, la queue à sa lèvre frétille. À Roupérac, dans le bois noir, on voit souvent quand vient le soir une chatte couleur d'ébène. Elle passe, ouvrant ses yeux d'or, aussi discrète que la mort, aussi farouche, aussi soudaine. En face du chasseur transi, elle vient à l'affût aussi, dans l'herbe où sa robe se mouille. Elle fait face au braconnier,
Et bien souvent, c'est ce dernier qui de la forêt sort bredouille. Ainsi, gardez-vous, la pro, à peine aussi rusé que gros. Chatte noire sur la paille, des nourrissons, vrais schnappants, qui pourraient bien à vos dépens demain matin faire épaille. Puis, pour leurs jeux extravagants, dans votre peau taillez des gants, puis traînez leur immense proie tout un jour par le corridor, tel Achille traînant Hector, autour des murailles de Troie. Il est minuit. La ferme dort. Seul, ouvrant ses deux grands yeux d'or, près du foyer la chatte veille, et songe en passant proprement sa patte alternativement derrière l'une et l'autre oreille. Parfois, elle s'arrête un peu pour regarder du chêne en feu jaillir des gerbes d'étincelles, ou pour écouter la chanson du gaz qui filtre du tison et qu'elle prend pour un bruit d'aile. D'ailleurs, Milord, le chien d'ail, qui rêve aussi de la forêt, glapit à l'autre coin de l'âtre, et la chatte, l'air anxieux, ne ferme qu'à moitié les yeux et se tient prête à le combattre. Mais voici que ses nourrissons accourent. Des doigts polissons peignent sa queue électrisée. Elle avertit les imprudents, puis gronde, puis montre ses dents, puis rugit en mère offensée. Enfin, après un vif juron, elle leur distribue en rond 4 ou 5 gifles maternelles, et le silence étant complet, leur tend ses flancs chargés de lait, en refermant ses 2 prunelles.